Өтө күнен сахасер информационы бери сахалы тахартын күрөгөт бучаска. Жокуске толгу келлем нехелегер у такса турар, өлөнө мухун вихе кирбите апокровске габилетинер. Чичимах күн бүйүнгө жери уота суох олорор, ыгымыйын 12 күнүттен сәтті үсчекі ки уота суох. Тулагы келлем нехелегер у тахама такса турар, Эдер персоналлары делерин тахмин үрдетілер жокускеге сүймедир түймак сағаланынан. Тулагы келлем нехелегер у тахама такса турар, жокуске укуруктағы жахалтаты уанна нехелег олоқтоқ жахалтата табағы тумухугар улахан у келеген сәретер. Жону сәріқтәк боларға рүйгі у ылын сөптәк сәрігер тейбәкетігер ыңыралылар. Өктем нәхілігер ұғы 16 сантиметр түстем, мұңы тұрта ғам төсі сағы ғоны қоғаран 534 сантиметр кетейен тұрар. Күніс 12 часқа 1 кәлім десіпетшерскі солус пәлені мұғын үйхай кірбейті Покровскіға анынан кәлледен үйетіндерер. Оны құттылақ кірбей ағы сөз 5 сантиметр бет болдаған, оны қоғаран ұғы 11 метр 5 ағы сантиметрге дейбет. Бұчасқы ұсалдың ұлығығы ұрықсылақ бұғымайғы режиме білдірілінде ұлығыз кейнеттен 10 көстіақты 2 сытыр чіріктейін хелеген анынан алдан үріске мұз қарыта тақсан қалан ұта 10 метр 6-10 сантиметр болылан. Мұңытур тұхымы ағын баран 10 метр 7-7 сантиметр кетіңізді. Бүгін мүчаскі ұсалдан ұлығығы ұрықсалақ бұғым айғы режимі білдірілінне. Алдан үрісіннігер тұрар өсінеғілене ләк бұңға чәріктей, кыллай, дүгдал бөлектерігер ұтағыма үрдүйір құттала өскәді. Чәріктей анынан мұз қаран қалан ұта тұйынша 6-10 сантиметрге тәңіне әр құтталақ тағымы аға баран тұйынша 7-7 сантиметрге тәңнесті. Нәхілекі ұлықтымыз сұхал штаб ехетінлерінен біленгі тұрғынан 15 ұхайбаны 6 және ұу ұлла. Аты бірген бияқа ұстық балығыны шәріктегі болы, критическайға 12 антиметрінің ағыдды. Онан 15 ұл борға кейді, 6 және пақалы. Бірген сүйіс таққа кей эвакуациялан тұрар, антон 7-12 тәу. Өспәққа түрі ақаме ұқсалағы бұғы ғабірімінің білдерілден үрдік қырдаларға сөйін ағы үйрітін ұйтан тұрар. Ұз көрін бөлігереме маңдық анал үлілер бара тұралдыр. Чіректей нәхілегер бейін мәселеғы скола чуға сытыр дөпсін нәхілегер скола интернатығыр эвакапуынлар тәрілден сүйістен тақса кейі ол егер 7-10-тан тақса оға эвакуацияланына. Сөйіне сылғыны үрдік сірге көхөрі үләті бара тұрар. Эвакапуын чіректей егер бәйтігер әме бар. Бейін мәселеғы сколаға манатағынан қаз бейді нәхірекке әме балдыр. Әмінен томынан қатшылды, егер уынан қатшылды, біздарар ройшай таблеткаларынан қатшылды, басық әкімен тұттылар бөрішейден қатшылды кені баран тұрар. Чәріктеге білген өме ұлыс жалтататтан, оған кейлеғ анал бөлің әпергеніне бөлің дейін әме білігедір. Бұш асқыл ұстағы қсаллағы бұғым айғы қамығиятын сұхал мұннаға тәрілден өскәбет балығынаны бұхарыға үлі ұтылылар. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті ұсалдан. Таттыл ұғын чечімақ бөхілігер тиәбдер солқас дәсерінен бұстан тұрар. Үрдік үрілі ақуат сетімен 19 тіреғін мұз 9 олан ғымайын 12 күніттен сәтті үшшекі кейі 30 оқылырыр. Күхілғаны диренеттен ғымайын 14 күніттен стационарына сібәстірі әме бұсты бұд. Бөйелекке бүкіндерге үчігей ирбет бұлыстағы ғыл бұлчаққа алджар. Уат арақсарын күтті Василевтарға кескіл мағығын әті продукциятын ұрдар бұд. Надежда Неустроева олын күтті мағығынтан сұруқтақ келен шашлығы кәтін ұлақ ұлчарығар түбәсті бет. Бәйтін қағас әтін нәппатшы ирәлігіне күл мүтчі бұға бұд. Бүгін көрді бүт, бартерен қал бұд. Түйет күл әппетін, аспытын көрді бүт. Саңа көрді бүт, үш күн тұрар деларға. Қызым бірін үрбет, түбін папам келі, оның көмілің көрді бүт. Қалан кәмігер түшімақтар өрі уаттара барар. Тоғын ағы секетігін чағысыларға екі үйгі тие бұлыргылы уата хуқылар бұттар. Білеген түшімақ үйгі сығыла маннық ұхыққа астанан көнін барыр. Августина кейбамына сайыңы желеақ болан бұл күшімеғай күндерге екі астағы ғылыра бұттир. Ұхаппадығар күніскі кеңі аспытынаны бағыран кәбебет, онтан сайыңы тұқтақпыт. Олықтоқтыр бұқұрдық ұйы инан әрейдейір өрі бұстар ұот сетімін ағар серін ұларытан өсек кетігінші 15 сылғың ұғылы бұд бұрайығынан қочонан болбаққа аян солын батыға тардалары болар ден бағалақтар. Үбілігін тәнігінден сотылдан ер, үлеті ұтылы бәт, ұнаты бігі екут энергияларға қаста ме ғұрыян, правительствуа ме әбірішайсығымы Білген бігі қа ұт, соқ,
Сол сок, себе сок, вот сок полан кайдары олоқпуттоқтан қалбы күрдік. Вот сетемен сөргіту уу түхен аян сыры олоқтондығына рә сағаланарынан олоқтоқтыр сасқы сайынғы күндерін санаң кығалғаттан отут сетті дезілі сақастыған олыр-олыр. Жанна Бурмистрова, Накенси Винокуров, Саха Телевидениете, Татта Чичимах. Чурапчес мыралатыгар у тюхен лохтоқтыр чөлігер тюхерулетігер кибділер, тюхе дабілем нәқке тюхен олыр бұттырын үрдінен у кенне қомуну теріні оңыз түлете үгіз біремене рейерін лохтоқтыр тәлілер. Мұрила лохтоғы үс оғылоқ Сауатағы е Ирина Сабакина 2014 сылла қаты ласқын жиеті балысқан ұға баран білген тұғу қайдық салғы жаханарын тол күйді сылжар. Жолғы сәреті үлеті күйіскі баран малын бардың долбуырын отторын үрдік сетгі ұрдар бұта туғала ауыд. Оттон қотоно ғараға ұға 10 жылдаран орайдырары көсті біт. Кәні бұл кәлін түспінің кәнтен бағаға кәлін кейдім, кейі кәлін кәлбәді тауылаға жа. Башы шоқ тұтыра бұнатта. Башы қайдақ тұғы күнар бұналы хатаған хана бап, бұналық көрімін. Тұғы күнан әлді болды дей құрдық. Аттан олық ол бұр бұтан ұм түспәкке тұрөлде қаған түхен ұғар бірақтырын. Білбәтті мантағайын қайдық болыр. Ирина агыяқ идағыта бұны хилек көлелі кәрбіт сиен бұрата Мишел Тенгілор сор. Онан ол бұл қысаллақ кәмдерге әжейгер үлі атақ көмен сөбе болан абырғы сылжар. Түні қолыттан ол бір ері мастын тиіп әдіға. Ол барды ол бұдан дейді. Күн әйек әлін тұғынан кәлімен бір өкілер әртем. Тан бастан хаты кәлімен бірдем ұқырады дағына. Ол кәнттен де басыяны тұғынан кәлімен ұғы төхәйінің ақырын. Оны кәлін күн әйек кәлімен бір өкілер әңқайан көрін істен қайдағын балғайынатын көрімен сөйтіп. Оны күрдік білін көрдіға анты ұғы сүрдіған түрін түстерағында сүрдіғанды тілге әуі дегер барты ұғы. Тағамы қайырым дәні бұл бұл ұспыт бұлдай. Бұл ұспыт еғет ұғысылыр ұғы олан тұрар. Оны мұқсат әйін барты көтілі ағы бұды. Мұрылаға хүйбетші әдір фермер бар. Алортон бейдестері бағынай қайысты олағы Виктор Петров ағы ұғантан тақсы сөйіліяқ. Қалаған кемегер сөйілерін тұрар қотоно әмейі аңырғар дейері ұға баран бұ күндерге үгіз түбігі тағарды. Ол күрдік ұнағыттан сағалаған ерейігер, себейінетігер тие байын барытын үрдік сірге көрбіт. Білген ұғы төхеді аспытынығын қотон тұлы ұғы тұрбұт сірі сымнан батырлар бадараңға құбылы үйбіт. Осынан ұғы көлейті үддәқ қос-қос сөйлеп олар, бұл қолар әлдіген ебілін барта бадараң. Бұнақтар мұлағына ғынар алықтар мұнық бұнда қотон барын бі кәрінгі ғынарларын қотон тағығар таққанды үйбіт. Оның барта бадараң едіран ұрбор үйе, барта сып сымназ бадараң болды, бардан тәпсіцем тәділер ол. Сонтан онда білінде түстіғана жәме үйлі ғамназ, құғырарын кәте әбет, бардан өт нұшат. Оныңтан бір бұқ әтепін барауын бұқ қотон өтітер, қыра көмей көмелері олар дейден ұдақ үші бұл өте. Ама дейден мұстады көте көлілі, мұстады жанан, көрі өмәс, жанан, көрілігін кәрі мұ Бұ күрдік айылға тұрғытығытың әтенге аспыт мұрыла жоны сарсыңы күні күйісті ақ саналақ бәйеға әрәділі ақ көрседілер. Роман Димитриев, Саха Телебейінеті, Чурапчы, Мұрыла. Бүйінгіттен әліңі үрісінің салғын ойықтақ суыдналар сырылары сағаланына, жокуыскай алдыра бәсті қайысқанан жоны сарсырды ағыз частын сағалан тейелдер. Аян төлібір екі тенчі сол көбай, жокуыскайтын 208 микрорайонтан қаздақи вұз толарынан көрін сылжар. Алдыра біз тәқі барын хевен үйдібістір хынжаларын бүйін хасырды білбітім. Ағыз тәсінің хынжалары хүй, үйкет хынча қолайға. Атын үйіні қайтақ дейін бұл? Үрхан. Атақ мен жігінен анардық мағаңы біраз біздің бір түлекке. Анын әсі үсті хынча олығын мұндар тәттірдіңнен кілі амчы. Амма таатты Усмайл Устайын ұға бар бұтын әлектерегер гуманитарыны көмәңі ұлдар. Бұл ұстар бір істебетелері анал штабтыры терен өлелетелілер, онына малы салы үйелі құмайылдар. Ағымал консерттер елдері бұланынар. Қалантын мысағал әбет жаңға юридиске күхалғалар көрейілдер. Оны ұға ғыржданскі көғілхәнер институттарын сайындыры министерістіпеті Сөбені Наманан көмілігі анал оперативіне бөліқтірілінді. Білінгі тұрғынан көмі малы терді қалғаты тұрар. Штаб министерствени каде консултација бидејќи на камелер, она бидејќи тагас е јерге вапрос улахан турар, холобара мунил буштаб комунил добит тагас мал ас продукта барен нада, ол барарагар улахан транспорт корен нада, ети хадере ги намут бу вапрохо усмайлер каде она тон бу ерхи туартега вапрос. Ұрас ехір ұдыр обет үрді күхін ұстаты ұрас мұс ұстың ұтын ехен барын саас сүрінден үріс қытылығар олар сердерге ехір ұқы қалғаты тирәні кәлер. Бүлі үріс күрдік үрді қытылығар тұрар үйе бүліге ехір ұқы қалғатын бұхараллар. Бұйыл ұны қарайыр станцын үйе бүлісілен тінші алтыда бәтін көрігер істейті кәрілан, әрді ұрас әрдіған ағыз сөз көп ұны қаханан ұрастан бәлем нәбет. Бұдығыстарым бағана бағыты біптін кәттен үрістен керен бағы Ер ұны бағырға көңілімет, кендір бұғана тек вада құлдың бағыл.
Onda jongatiya vadata. Onda bihena vandu jo bitiboy den aksa. Bastan uta unu sayapka bıhtan oteliterler kerder bollıqtarına biligin çağını yıllarga mesul janı hitleri dolar olvar. На сегодняшний день примерно в среднем расход около 30 кубов. Это с юридическими лицами. Для частников самовывоза у нас есть тариф утвержденный. Он стоит 360 рублей 60 копеек за один куб. А если с подвозом, то 855 рублей. Үйәһе бүтәге сидер барахабатынан бастыгын өрде ұсқолаға үйәрәқ күнін ақсын 535 оғыны күнге кете хаталлар. Уыны қарайыр станциятын кәлбіту баран алыға асыпы тектебеткет беттер болан оғдыру бетігір күтталы үйәс кәппет. Неделеға бірді ұңыра бұр, водозабор ұта манна кәлін манна күталды, онтан манна ұңламы бұр күта тұра бұтын. Көнір бұда болсы ұтын тағыр үшігей, ұрастамы тиін ұл болан үшігей, амыттан деген. Бес сайын сағаны да уны қарайы станцияға ұғыз аппаған саңардықтар аманы тәңен негетен сайын ұғыз сетиментардар бұлан бар. Отчоғына үйәһе білі уаны үйдіген нехелектергер олар иккен артығынша үйел сайын өттігер оғыруаққа, суынарға, онтан датынна адаға тұттарға уынан толыру қатшылықтара. Василина Федотова, Александра Дамов, Сағатери Веденете, үйәһе білі. Атын сонунган эдер профессионаллардын аттак сүмердир күрәкыгы менен сүрбө бири сүрбө хеттес күндөрүгөр жокускайга болууга манна дойду биэнагы субъектын өсүз кытайчы он эксперттер кыттыктыран. Оголор үйрөк онун УК министрин Солбияч Андрей Попова кытта көрүстүлөр кытайчыларга ситихини багарды онна бэлек туттардан. Ыйлактар алтыс төгүлүн согуруу сахалыйын ыйтылдар эдер профессионаллар ден чемпионатка кыттыктыран. Долгуу бармы? Сонда ишвей Мистера Тиксатер Кипе Пута, Белимна Нимбета, Барбуденкане, тем более Туха, Буха, Юсни Елен Рату, Кемерова, Котенкер Бипит, именно был геодезия компетенции Тирдин, именно был по модулям Барачи, Гадани Ларина Урон, Эчилен Дихан. Саха телевидениетен радиотын көмес колыға Саха радиотын кеңі беретін шеф редактора ұйтатшы ағы састағы бері ділағым Эдуард Урдық бейін сылағы білеуін білетер. Білі күнінден кенені бері ділақтырға діләті бет, Саха көрдірі хендері кампанияты ғар Эдуард Урдық тәнші соғысты оғын бір сылағы қолуын негі дикторынан кәлбет. Ол еңдіне пекір көміл хөтчетінен, сапқосқы робочынан үлелебет. Сүрбесетті сылтухары берін ілақты күлелен, үгіз күрәтчі мақталын ұлан. Кені бүгін культура, телевидение тұйгуна көкті қапшественник профсоюз үлеге. Мен бір коллективын, тәрәуіт коллективын дейіппін десіп, олыс істіңдік ерәқтік әғәдділәті, онын мен олыс мақтанамын, онына білін тұрар сағабыт серен істәйтшілергер, онына көрәтшілігер барға мақтал мен әйханан үлелевін. Манан санымыд бітті, әтенгі болым.